Salmo 51. Orashon pa pordon. Pa e dirigent di kor, un salmo di David, tempu ku un profeta Natan a bin serka dje, despues ku e tabatin relashon ku Batseba. Tene miserikòrdia di mi, o Dios, segun bo miserikòrdia, segun e grandesa di bo kompashon, kita mi transgreshonnan. Laba mi, kita tur mi inikidat i purifiká mi di mi piká. Pasobra mi ta rekonosé mi transgreshonnan, i mi piká ta semper mi dilanti. Kontra abo, abo so, mi a peka i a hasi loke ta malu den bo bista. Asina ku bo ta keda hustifiká ora bo ta papia i puru ora bo ta husga. Mira, den inikidat mi a wòrdu formá i den piká mi mama konsebí mi. Ata, bo ta deseá bèrdat den e parti mas íntimo, i den e parti skondí lo bo hasi mi konosé sabiduria. Purifiká mi ku hisòp, i lo mi ta limpi, labá mi, i lo mi ta mas blanku ku sneu. Hasi mi tende goso i alegria, laga e wesunan ku bo a kibra regosiá. Skonde bo kara pa mi pikánan i kita tur mi inikidatnan. Krea den mi un kurason limpi, o Dios, i renobá un spiritu rekto den mi. No tira mi for di bo presensia, i no kita bo spiritu santu for di mi. Duna mi atrobe e goso di bo salbashon, i sostené mi ku un spiritu boluntario. E ora ei lo mi siña transgresornan bo kamindanan, i pekadónan lo kombertí na bo. Libra mi for di homisidio, o Dios, abo, Dios, mi salbashon, anto ku goso mi lenga lo kanta di bo hustisia. O Señor, habri mi lepnan pa mi boka por deklará bo alabansa. Pasobra bo no tin delisia den sakrifisio, sino lo mi a duna bo esei. Bo no tin plaser den ofrenda kimá. E sakrifisionan di Dios ta un spiritu kibrá, un kurason repentí i kibrá, o Dios, bo no ta despresiá. Segun bo bon boluntat, hasi bon na Sion. Traha e murayanan di Jerusalèm. E ora ei lo bo tin delisia den sakrifisionan di hustisia, den ofrenda kimá i ofrenda ku mester wòrdu kimá henter. E ora ei nan lo ofresé bishé machu riba bo altar.